noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau thiab lub sij hawm ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub hwv tsam rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg luj yam uas yog ntu 14 kiag lawm thiab. Yuav rov qab muab coj tuaj tham thiab piav pub rau tsoom niam cov txiv nrog rau tsoom kwv cov tij, tsoom nkauj cov muam, tsoom tub cov ntxhais sawv daws tau rov qab los mus nrog kuv koom thiab los mus nrog kuv mloog nyob li luj yam ntu me ntawm no dua. Nyob rau luj yam ntu 14 no los kuv kuj los mus npaj tau ntau lub ntsiab lus txawv thiab txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog yuav muab coj tuaj tham txuas zuv ua ke tso rau ntu me ntawm no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Nyob rau luj yam ntu me ntawm no los kuj yuav tsis yog ib ntu uas yuav ntev ntev, yuav txaus peb mloog mus li ib chim los li ib tsam, tsuas yog ib zaj luv luv hauj sim txaus peb mloog laug lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej cov ua phooj ua ywg nrog rau tsoom nkauj muam yawm yij sawv daws txhua leej txhua tus, nej los mus koom rau kuv ntu me ntawm no lawm los nej yuav nrog kuv soj qab thiab koom mloog nyob rau thaum lub hauv paus mus kom txog rau puag pem lub ntsis thiab. Es yog li thov yoj qab yaum caw thiab thov nqua hu tag nrho ib tsoom me phooj ywg tsis hais tus nyob rau ces ntuj twg los yog nyob rau sab ntuj twg, thov laug zias nej lub sij hawm es los mus nrog kuv koom thiab los mus nrog kuv mloog nyob li zaj ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Yog li thaum nej cov ua phooj ua ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej los mus koom rau kuv ntu me ntawm no lawm los nej ho pab nias tus ntiv tes tsa thiab ho pab nias tiv tas los yog nias lub pob subscribe rau kuv, txhawm rau lub sij hawm thaum kuv tso ib zaj dab neeg tshiab tshiab tuaj mus, nej thiaj li yuav pom thiab thiaj li yuav tau mloog. Es yog li cia kuv muab tham los yog muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm los yog lub caij nyoog thaum Luj Yam nrog rau Tshuaj Tij thiab nrog rau thawj hauv rog Xob Lais, thiab tsis tas li ntawd kuj nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb, lawv plaub leeg ntawm no kuj sam nees ntws thiab muab xub ke los mus rau puag tom vaj loog Huab Tais, uas yog puag tom Huab Tais Tsab Xyooj Mim lub vaj loog lawm. Yog li thaum lawv los mus tau ntev loo thaj tsam li ntawm peb plaub xuab moos ntawd, lawv thiaj li txawm los mus txog ntua rau puag tom vaj loog loj. Yog li thaum lawv los mus txog rau puag tom vaj loog Huab Tais Tsab Xyooj Mim, mas yog ib lub vaj loog uas loj thiab dav heev, thiab tus ntsa tshaj yeej los yog tus ntsa laj kab tiv thaiv lub vaj loog ntawd mas loj thiab tuab heev thiab qhov siab mas tsis paub hais. Yog hais tias yuav ntsuas daj xwb mas ntshe yuav siab txog li ntawm 30 tawm daj npab mas thiaj li yuav kawg tus ntsa tshaj yeej ntawd. Ho cov tub rog nyob ncig rau puag saum tus ntsa tshaj yeej mas tsis paub hais, nyob dub vog thiab cov hneev mas pawg lug txhua tes, thiab tsis tas li ntawd, lawv kuj muaj ib co taub tua hneev uas yog tso pawg lug rau puag saum tus ntsa tshaj yeej saud. Yog li kuj yog ib lub vaj loog uas nyob tau tsis phom sij thiab kuj tiv thaiv tau zoo tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj ob lub yeej tub rog uas yog nyob rau puag tom hauv ntej thiab. Yog li lub vaj loog Huab Tais Tsab Xyooj Mim ntawm no yog ib lub uas nyob tau rau txoj kev uas tsis phom sij kiag li. Yog li thaum Luj Yam nrog rau Tshuaj Tij thiab thawj hauv rog Xob Lais nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb, lawv tau los mus txog rau ntawm tus ntsa tshaj yeej los yog los mus txog rau ntawm lub qhov rooj yuav nkag mus rau hauv vaj loog Huab Tais, thawj tub rog Zaj Dawb thiaj li txawm tau tsa ncauj hu rau cov tub rog uas zov rooj vag ntawd, Nyob rau ntawm lub rooj vag ntawd mas yog hais tias cov tub rog nyob rau puag saum tus ntsa tshaj yeej siab siab puag saud. Yog hais tias lawv tsis qhib mas yeej tsis muaj leej twg los qhib tau li, vim lub qhov rooj vag ntawd mas lawv muab xauv zoo heev. Yog hais tias cov tub rog nyob rau puag sab saud lawv nias nyob rau puag sab saud, mas nyob rau ntawm lub qhov rooj vag ntawd yuav laug mus rau puag saud lawm. Yog li thaum thawj tub rog zaj dawb nws qw thiab hais kom cov tub rog ntxov lub qhov rooj ntawd qhib, lawv thiaj li txawm qhib daim ntsa qhov rooj ntawd laug mus rau puag saum ub lawm. Yog li thaum lawv nkag mus tag rau hauv vaj loog, cov tub rog zov rooj vag ntawd lawv thiaj li txawm rov qab tso daim ntsa ntawd rov qab los mus kaw nkaus rau lub qhov rooj ntawd nws nrov poog ua rau ncho pa lug. Yog li thaum thawj tub rog zaj dawb coj Luj Yam nrog rau Tshuaj Tij thiab thawj hauv rog Xob Lais, lawv los mus txog rau hauv vaj loog huab tais lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd nyob rau ntawm huab tais Tsab Xyooj Mim, tus thawj tub rog uas yog zov huab tais Tsab Xyooj Mim ntawd, yog tus tub rog uas saib xyuas tag nrho nyob rau lub vaj loog hauv, thiab nthe cov tub rog sawv daws. Nyob rau ntawm tus tub rog no muaj lub npe hu ua thawj tub rog Xu Yuam no. Nyob rau ntawm thawj tub rog Xu Yuam nws yog ib tug uas tua ntaj tshaj lij thiab yog ib tug muaj peev xwm heev li. Yog li thaum ntawd huab tais Tsab Xyooj Mim thiaj li txawm tso thawj tub rog Xu Yuam los mus nrog Luj Yam thiab nrog rau Tshuaj Tij thiab thawj hauv rog Xob Lais lawv tham. Yog li thaum thawj tub rog Xu Yuam los mus txog ntua rau ntawd, thawj tub rog Xu Yuam thiaj li txawm noog kiag rau thawj hauv rog Xob Lais hais tias, peb tug kwv tij los yog peb tus phooj ywg, nyob rau ntawm nej muaj npe xws li cas thiab tsis tas li ntawd, qhov nej tuaj ntsib kuv tus txiv huab tais Tsab Xyooj Mim nyob rau vaj loog no, yog nej muaj hauj lwm thiab muaj teeb meem dab tsi tiag nej piav thiab tham los mus rau kuv. Yog li thaum thawj tub rog Xu Yuam nws los mus hais li no tas rau thawj hauv rog Xob Lais, thawj hauv rog Xob Lais thiaj li txawm piav tsuag tsuag tag nrho ib puas tsav yam rau thawj tub rog Xu Yuam. Thaum thawj tub rog Xu Yuam nws mloog tag lawm, thawj tub rog Xu Yuam nws thiaj li txawm hais kiag rau thawj hauv rog Xob Lais hais tias, Au, yog muaj li neb no ces cia nej nyob rau ntawm no tos cia kuv mam li mus hais txiv huab tais Tsab Xyooj Mim, nws mam li los ntsib nej thiab mam li los mus nrog nej tham. Yog li thaum thawj tub rog Xu Yuam nws los mus hais li no tas, nws thiaj li txawm rov qab mus tib pliag zoj xwb ua li cas, lawv txawm pom ib tug txiv neej yawg. Tus txiv neej yawg ntawd mas yog ib tug txiv neej yawg Hmoob laus, plaub hwj txwv dub nciab thiab ntoo ib lub koos maum huab tais, hnav ib ce tsoos tsho huab tais daj rhuv los mus zaum kiag rau puag saum lub rooj huab tais, txawm tsa hlo ncauj hu thiab txawm tsa tes hais kiag tuaj mus rau thawj hauv rog Xob Lais nrog rau Luj Yam thiab Tshuaj Tij lawv. Yog li thaum ntawd peb tug ntawm no thiab nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb, lawv thiaj li txawm tau txhos caug ntua thiab tsa tes hawm rau txiv huab tais Tsab Xyooj Mim hais tias, Txiv huab tais Tsab Xyooj Mim, ntawm no kuv yog nyuag yaus uas lub npe hu ua Xob Lais no, ho nyob rau ob tug nram qab no yog kuv ob tug tub, ib tug lub npe hu ua Luj Yam, ib tug lub npe hu ua Tshuaj Tij no. Yog li tam sim no peb xav los mus koom tes nrog rau koj ua txiv huab tais, los mus yog koj cov tub rog saib xyuas koj lub vaj loog no. Yog li peb xav los mus thov kev tso cai los ntawm koj ua txiv huab tais Tsab Xyooj Mim, seb koj ua txiv huab tais Tsab Xyooj Mim ho puas kheev los yog koj lub siab ho puas qhib peb los mus nyob rau hauv lub vaj loog no. Yog li thaum thawj hauv rog Xob Lais nws tau hais li no tas rau huab tais Tsab Xyooj Mim, huab tais Tsab Xyooj Mim thiaj li txawm teb puag saum lub rooj huab tais los mus rau thawj hauv rog Xob Lais hais tias, Thawj hauv rog Xob Lais, nrog rau thawj hauv rog Luj Yam thiab tus me tub Tshuaj Tij, nyob rau ntawm nej kuv yeej paub txog ib puas tsav yam tag lawm, hais tias qhov nej los ntawm no yog muaj teeb meem dab tsi tiag. Yog li nej tsis tas tham dab tsi ntau, nej tham me los kuv yeej paub ntau lawm. Yog li tam sim no nej los mus nyob rau kuv lub vaj loog no, nej yuav tsum tau mloog li kuv hais thiab tsis tas li ntawd, nej yuav tsum tau los mus hnav kuv cov tsoos tsho nyob rau hauv kuv lub vaj loog no thiab coj kom zoo li kuv cov tub rog. Txwv tsis pub nej ntxeev siab mus tua leej twg tog thiab tam sim no kuv paub hais tias nyob rau ntawm thawj hauv rog Luj Yam nws tshuav ib tug kwv uas lub npe hu ua Muj Lam nyob rau puag tom lub nroog Nas Xas, yog ib tug thawj hauv rog uas tshaj lij heev. Yog li tom ntej no, kuv tseem coj kuv cov tub rog mus tawm tsam thiab mus txeeb lub vaj loog ntawd, vim nyob rau ntawm tus huab tais ntawd mas nyob rau 30 xyoo nram ntej mas lub vaj loog Nas Xas tod yog kuv txiv ua tus tswj thiab lub vaj loog tod kuv txiv yog tus kav, tiam sis yog huab tais Tsav Toog los yog tus txiv huab tais Tsav Toog ntawd nws txiv uas yog Mus Ntas tau los mus txeeb ntawm kuv txiv uas yog Xyooj Tsab lawm xwb. Yog li tam sim no kuv los kuj loj hlob thiab tsis tas li ntawd, kuv kuj laus tawm li no lawm tsheej ib tug huab tais lawm thiab. Yog li tam sim no kuv cov tub rog los yeej muaj coob txaus lawm. Kuv yuav npaj rov qab mus txeeb kuv txiv lub qub vaj loog thiab txeeb kuv txiv tej qub teeg qub teg nyob rau puag tom lub nroog Nas Xas tod. Yog li nej npaj cia peb lub xyoos tom ntej no kom kuv nrhiav tau tub rog coob txaus los mus ntxiv, peb yuav tsum nqis tes thiab maj mam mus tawm tsam txeeb ib lub nroog zuj zus mus. Yog li qhov no kuv tsuas muab tham me me li no rau nej ua ntej xwb, tiam sis kuv yuav muab nej faib na. Hais txog ntawm koj tus txiv ntxawm Xob Lais los yog thawj hauv rog Xob Lais, nws yog ib tug paub tab hnov xaiv thiab yog ib tug uas laus tawm paub tab lawm. Kuv yuav cia nws mus nyob rau puag tom lub yeej tub rog uas yog lub nyob rau puag tom hauv ntej tshaj plaws. Ho nyob rau ntawm me tub Luj Yam los yog thawj hauv rog Luj Yam, kuv yuav cia koj mus nrog thawj tub rog Zaj Dawb saib xyuas lub yeej tub rog nyob rau puag tom lub nrab uas yog kuv tus me tub Lis Xwm nws lub vaj loog. Thiab tsis tas li ntawd koj yog tus uas mus saib xyuas kuv tus me tub Lis Xwm. Yog hais tias leej twg saib xyuas tsis tau kuv tus me tub Lis Xwm thiab tseem cia nws tawm mus rau qhov twg yeeb ncuab ntes tau nws lawm, tus tib neeg ntawd yuav raug txo nws lub meej mom los yog yuav tau raug txo nws qib tub rog los mus nyob rau qhov qis zog, thiab yuav raug nog lub txim kom hnyav rau nws. Yog li thaum huab tais Tsab Xyooj Mim tau hais li no tas lawm, huab tais Tsab Xyooj Mim thiaj li txawm tau hais ntxiv hais tias nyob rau ntawm tus me tub Tshuaj Tij ntawm koj, nws tseem yog ib tug me tub yaus, tiam sis kuv paub hais tias nws yog ib tug me tub uas muaj zoo lub laj lim tswv yim thiab. Yog li kuv cia nws los mus nyob rau vaj loog no thiab tsis tas li ntawd, kuv yuav cia kuv tus thawj tub rog uas saib xyuas kuv uas muaj lub npe hu ua Xu Yuam no los mus cob qhia nws kom nws txawj tua ntaj tshaj lij. Yog li thaum nws txawj tua ntaj tshaj lij lawm, kuv mam li cia nws los mus nyob rau puag tom lub vaj loog uas yog nyob rau puag tom lub yeej tub rog nyob rau puag tom hauv ntej uas yog nrog thawj hauv rog Xob Lais nyob ua ke rau puag tod. Yog li thaum huab tais Tsab Xyooj Mim nws tau muab lawv faib tag li no lawm, nyob rau tib hmo ntawd tag kis xwb, huab tais Tsab Xyooj Mim nws kuj mus nrhiav kiag tau ob cev tsoos tsho uas yog cov tuam thawj tub rog loj cov tsoos tsho ntag, muab ib ce coj los mus kiag rau thawj hauv rog Xob Lais, ib ce coj los mus kiag rau thawj hauv rog Luj Yam uas yog Luj Yam, los mus hnav kiag ob ce tsoos tsho tub rog ntawd, thiab nkawd kuj tau rov qab nrog thawj tub rog Zaj Dawb rov qab sam nees ntws mus rau puag tom ob lub yeej tub rog uas yog huab tais Tsab Xyooj Mim tau muab nkawd faib mus ntawd lawm. Yog li thaum nkawd ob leeg mus txog rau ntawm tub huab tais Lis Xwm lub vaj loog uas yog lub yeej tub rog nyob rau lub nrab hauv, nyob rau ntawm Luj Yam nws kuj tau mus saib xyuas tub huab tais Lis Xwm lawm. Ho nyob rau ntawm thawj hauv rog Xob Lais nws kuj tau mus saib xyuas lub yeej tub rog thiab kuj mus coj cov tub rog sawv daws nyob rau puag tom tus ntsa tshaj yeej los yog lub yeej tub rog uas nyob rau puag tom hauv ntej lawm. Yog li thaum lawv mus nyob ntawd tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis ntau los yog ib lub vij ntawd, yog li thaum lawv nyob los mus tau ib lub hlis ntawd, nyob rau ntawm tub huab tais Lis Xwm thiaj li txawm tau hais rau Luj Yam thiab nrog rau thawj tub rog zaj dawb hais tias, Luj Yam nrog rau thawj tub rog zaj dawb, nyob rau ntawm peb twb nyob los mus tau ib lub hlis no lawm, tiam sis mas peb tsis tau mus saib tus ntsa tshaj yeej los yog hais tias lub yeej tub rog nyob rau puag tom hauv ntej tod li. Yog li kuv xav lawm hais tias Luj Yam koj yuav tsum tau nyob saib xyuas lub vaj loog los yog lub yeej tub rog ntawm no, es cia thawj tub rog zaj dawb thiab nrog rau kuv thiab nrog rau 10 leej tub rog, peb yuav tau mus saib lub yeej tub rog los yog lub vaj loog nyob rau puag tom hauv ntej uas yog koj tus txiv ntxawm Xob Laim lawv lub vaj loog puag tod li ntawm ib hnub los yog ob hnub ntawd, peb mam li rov qab muab xub ke tig loo los. Ho yog hais tias peb mus li ntawm plaub tsib hnub lawm, ces nej kav tsij saib xyuas vaj loog kom zoo, thiab txwv tu nrho tsis pub ib tug tub rog nyob rau vaj loog no tawm mus rau qhov twg, thiab txwv tu nrho tsis pub lub qhov rooj uas kaw ntawm tus ntsa tshaj yeej no qhib kiag li, uas tsis tau kev tso cai los ntawm koj Luj Yam. Yog li thaum tub huab tais Lis Xwm nws hais li no tas rau Luj Yam, Luj Yam nws kuj tau muaj txoj kev poob siab. Luj Yam nws thiaj li txawm cheem kiag tub huab tais Lis Xwm hais tias, Tub huab tais Lis Xwm, kuv saib mas zoo li lub caij nyoog no tsis tshua zoo pes tsawg. Yog li thov koj txhob rawm maj mus, cia peb plaub hnub tom ntej no koj mam li mus. Yog li thaum Luj Yam nws cheem li no rau tub huab tais Lis Xwm, tub huab tais Lis Xwm nws thiaj li txawm luag luag thiaj li txawm hais kiag rau Luj Yam hais tias, Thawj hauv rog Luj Yam, koj tsis txhob poob siab, koj tsis txhob muaj txoj kev ceeb ntshai hais tias ib tsam kuv mus raug yeeb ncuab ntes los yog muaj teeb meem li cas rau kuv es kuv txiv yuav muab koj txo meej mom los yog hais tias muab koj txo qib tub rog. Nyob rau ntawm ncua kev no mus rau puag tom lub yeej tub rog tod xwb yeej tsis deb npaum li cas, thiab yeej tsis muaj yeeb ncuab dub yuav nkag tuaj mus ti rau hauv peb lub vaj loog los yog nkag tuaj mus ti rau ntawm ncua kev no kiag li, vim cov yeeb ncuab dub mas lawv ntshai peb heev. Thiab tsis tas li ntawd los thaum koj tus txiv ntxawm Xob Laim nrog rau koj, neb tsis tau los raug vaj loog no nyob rau ntawm thawj tub rog zaj dawb peb kuj tau ncig mus los rau ntawm txoj kev no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Yog li koj tsis txhob ntshai, koj kav tsij yog tias saib xyuas lub yeej tub rog ntawm no kom zoo tshaj plaws xwb ces qhov zoo lawm. Yog li thaum Luj Yam nws cheem tsis tau tub huab tais Lis Xwm, tub huab tais Lis Xwm nrog rau thawj tub rog zaj dawb thiab 10 leej tub rog, lawv thiaj li txawm tau tawm plaws hauv vaj loog hauv tuaj mus lawm. Yog li thaum lawv tuaj mus ntawd, thaum lawv nyuam qhuav tuaj txog ntua rau nrab ke xwb ua li cas txawm muaj ib co tub rog dub muaj txog li ntawm plaub tsib caug leej, caij rawv ib leeg ib tug txiv nees tuaj txog ntua rau tom hauv ntej thiab tsis paub hais tias xyov lawv los rau qhov twg los li. Yog li thaum plaub tsib caug leej tub rog dub ntawd los mus ntsib kiag tub huab tais Lis Xwm lawv muaj li 12 leeg tab tom sam nees ntws tuaj mus txog ntua rau tom hauv ntej no thiab. Yog li thaum ntawd pab tub rog dub ntawd yeej tsis muaj ib tug thawj coj los yog ib tug thawj hauv rog li, tsuas yog tib pab tub rog xwb. Yog li thaum ntawd pab tub rog dub ntawd thiaj li txawm muaj ib tug nthe nqho hais tias, Cov yawg, nyob rau tus uas caij nees uas hnav cev ris tsho ntaub dawb tod mas yog tus thawj tub rog zaj dawb, tiam sis nyob rau tus tom qab mas yog huab tais Tsab Xyooj Mim tus tub uas yog muaj lub npe hu ua tub huab tais Lis Xwm no. Yog leej twg ntes tau tub huab tais Lis Xwm mus rau txiv huab tais uas yog txiv huab tais Ceej Seem, mas yuav tau nyiaj ntau thiab yuav tau paj tshab ntau heev li. Yog leej twg muaj peev xwm mus ntes tau tub huab tais Lis Xwm, tus ntawd yuav tau nyiaj kub ntau heev li. Yog li thaum ntawd pab tub rog dub no thiaj li txawm rho hlo lawv cov ntaj thiab qw ntshoo nrooj tod, sam lawv cov txiv nees ua rau pa av mas ncho log puag tod los mus. Yog li tib txhij thaum ntawd thawj tub rog zaj dawb thiaj li txawm hais kiag rau tub huab tais Lis Xwm hais tias, tub huab tais Lis Xwm, tam sim no tsis tau lawm. Cov tub rog dub tod coob dhau heev lawm, yog tias peb yuav tawm tsam, tej zaum peb yuav tawm tsam thiab ntaus tsis yeej lawv lawm. Yog li tam sim no qhov zoo tshaj ces cia cov tub rog thiab nrog rau kuv peb mam li tiv thaiv es cia koj cia li thim rov qab tam sim no, thiab tshaj xo mus rau thawj hauv rog Luj Yam kom cia li txhib cov tub rog kom muaj li ntawm 200 tas leej tuaj mus tawm tsam tam sim no. Yog li thaum ntawd tub huab tais Lis Xwm thiaj li txawm tsis kam mus. Tub huab tais Lis Xwm thiaj li txawm hais kiag rau thawj tub rog zaj dawb hais tias, thawj tub rog zaj dawb, tam sim no muaj cov yeeb ncuab no txav ti rau peb vaj loog lawm. Yog li peb sawv daws yuav tsum tau tawm tsam thiab yuav tsum tau tiv thaiv kom zoo. Qhov zoo tshaj tam sim no nej tus tub rog cia li sam nees ntws thiab ceev nrooj mus rau puag tom vaj loog, cia li mus txhib 200 tas leej tus tub rog tuaj mus tawm tsam thiab tiv thaiv cov yeeb ncuab no tam sim no xwb. Yog li thaum tub huab tais Lis Xwm no hais tag nrho li no, ib tug tub rog ntawd thiaj li txawm sam nees ntws thim loo rov qab los mus. Yog li thaum ntawd tub huab tais Lis Xwm lawv tawm tsam nrog rau pab tub rog dub ntawd thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd kuj ua rau tub huab tais Lis Xwm lawv cov tub rog tuag tag nrho. Nyob rau ntawm thawj tub rog zaj dawb nrog rau tub huab tais Lis Xwm raug cov tub rog dub ntawd muab ntes tag thiab muab khi lawm. Yog li lub caij nyoog thaum ntawd uas yog tus tub rog mus txog rau puag tom vaj loog thiab mus nthe nqho, thaum ntawd twb ua rau Luj Yam nws poob siab nthav thiab ua rau Luj Yam nws nyuaj siab thiab txhawj xeeb txog tub huab tais Lis Xwm heev. Yog li thaum Luj Yam nws pom kiag tus thawj tub rog rov qab sam nees ntws ib leeg los mus txog rau puag tom ub xwb, twb ua rau Luj Yam nws poob siab thiab ntshai lawm. Yog li Luj Yam nws thiaj li txawm nqis plhuav los rau puag hauv no los mus qhib kiag lub qhov rooj. Thaum tus tub rog los mus txog ntua thiaj txhos caug ntua thiab hais kiag rau Luj Yam tias, thawj hauv rog Luj Yam, tam sim no koj cia li txhib kiag 200 leej tus tub rog lawv qab mus tam sim no, vim tam sim no cov yeeb ncuab dub tab tom nkag tuaj mus ze rau peb vaj loog, thiab tsis paub hais tias xyov tub huab tais Lis Xwm nrog rau thawj tub rog zaj dawb lawv raug cov yeeb ncuab dub muab ntes los tsis paub li. Koj cia li txhib cov tub rog kom coob thiab tsis tas li ntawd mus tiv thaiv cov tub rog dub ntawd. Thaum tus tub rog los mus hais li no tag nrho rau Luj Yam xwb, Luj Yam thiaj li txawm muab Luj Yam rab ntaj ev kiag rau nraum nrab qaum, thiab txawm muab Luj Yam lub looj ntsej muag coj los mus looj kiag ntsej muag, txawm nthe nqho cov tub rog sawv daws muaj li ntawm 100 tawm leej. Lawv thiaj li txawm sam nees ntws mus tib pliag zoj xwb, mus txog ntua rau puag tom ib nrab ke ua li cas pom cov tub rog thiab nrog rau cov tub rog dub mas tuag coob heev li. Tiam sis mas kuj pom ib co hneev taw nees nce roob rau puag saum ub lawm. Yog li thaum ntawd nyob rau ntawm Luj Yam thiaj li txawm hais kiag rau cov tub rog sawv daws hais tias, hais li no rau nej cov tub rog sawv daws, tam sim no peb tuaj txog ntawm no lawm, thiab cov hneev taw no nce mus rau puag saum roob lawm, tsis paub hais tias xyov lawv mus ntev los mus luv lawm. Yog li qhov zoo tshaj, nej cia li los mus caij kuv tus txiv nees no thiab rov qab thim mus rau puag tom vaj loog, thiab mus qhia rau txiv huab tais Tsab Xyooj Mim uas yog tub huab tais Lis Xwm txiv tam sim no xwb. Yog li thaum thawj hauv rog Luj Yam nws tau hais li no tas rau cov tub rog sawv daws, lawv thiaj li txawm los mus caij kiag Luj Yam tus txiv nees, thiab lawv kuj sam nees ntws rov qab los mus txog rau puag tom vaj loog no. Lawv thiaj li txawm txhib kiag ib tug thawj tub rog nyob rau ntawm lub yeej tub rog ntawd mus rau puag tom vaj loog huab tais loj lawm. Yog li thaum thawj hauv rog Luj Yam los yog Luj Yam nws taug cov hneev taw ntawd tuaj mus nto plaws lub roob ntawd, ua li cas cov hneev taw ntawd txawm nqis kiag mus rau puag hauv ib lub zeeg tiaj lawm. Luj Yam mam li nce mus nyob rau puag saum ib tsob ntoo siab siab saib mus, ua li cas cov tub rog dub twb tuaj mus teeb tau ib lub yeej tub rog loj heev li nyob rau puag nram lub zeeg tiaj nrad lawm thiab. Yog li thaum ntawd Luj Yam thiaj li txawm xav kiag tau nruab siab tias yuav tsum yog tus huab tais Mooj Mim Nuaj cov tub rog los yog tus huab tais Ceej Seem cov tub rog xwb xwb li ntag. Vim nyob rau ntawm huab tais Mooj Mim Nuaj thiab huab tais Ceej Seem thiab nrog rau huab tais Vaj Ntxwv lawv peb tug huab tais ntawm no, lawv cov tub rog puas leej yog tib co uas hnav cov tsoos tsho dub tib yam nkaus, thiab lawv peb tug huab tais ntawm no mas koom siab thiab koom tes ua ke yog peb tug huab tais uas txeeb cov vaj loog loj thiab cov vaj loog me. Yog li nyob rau thaum Luj Yam nws xav tau li no lawm, Luj Yam nws thiaj li txawm rov qab thim rov qab thiab los mus rau puag tom vaj loog no. Luj Yam nws thiaj li txawm tso kiag tus tub rog xa xov mus rau puag tom lub yeej tub rog uas yog Luj Yam tus txiv ntxawm Xob Laim lawv lub yeej tub rog lawm. Yog li thaum mus ceeb toom thiab mus qhia li no tas rau thawj hauv rog Xob Laim, thawj hauv rog Xob Laim nws thiaj li txawm tau xav zoj hais tias nyob rau ntawm lawv lub yeej tub rog ntawd los kuj tsis muaj pes tsawg leej tub rog thiab, tsuas yog muaj li ntawm 3000 leej tub rog xwb. Yog li thaum ntawd thawj hauv rog Xob Laim nws xav tau li no, thawj hauv rog Xob Laim thiaj li txawm tau hais rau ob tug tuam thawj tub rog hais tias, Ob tug tuam thawj tub rog loj, hais li no rau neb, tam sim no peb cov tub rog los kuj tsis muaj coob npaum li cas, tsuas yog muaj 3000 leej xwb. Yog li kuv yuav muab faib ua 2500 nrog rau kuv, peb mus coj kom tau tub huab tais Lis Xwm thiab nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb puag nraum cov tub rog dub rov qab los. Ho hais txog ntawm 500 leej tus tub rog ces nyob tiv thaiv lub yeej tub rog ntawm no los yog nyob tiv thaiv tus ntsa laj kab ntawm no. Yog li thaum thawj hauv rog Xob Laim hais tag li no ua li cas tib pliag zoj ntawd, Luj Yam nws txawm sam nees ntws tuaj mus txog ntua rau ntawd. Luj Yam nws thiaj li txawm tuaj mus hais kiag rau thawj hauv rog Xob Laim hais tias, Txiv ntxawm Xob Laim, koj txhob rawm maj ua siab kub, thiab hais kom cov tub rog sawv daws nyias rov qab nyob rau nyias lub luag hauj lwm dua, thiab saib nej tus ntsa tshab yeej no kom zoo xwb. Ho hais txog ntawm txoj kev uas yuav mus tsoo thiab mus coj kom tau tub huab tais Lis Xwm nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb nkawd rov qab los, mas yuav yog ib qho nyuaj heev li, vim tam sim no nyob rau ntawm lawv tus thawj hauv rog uas yog ntawm pab tub rog dub, lawv tau sau ib tsab ntawv xa tuaj mus rau txiv huab tais Tsab Xyooj Mim hais tias yog txiv huab tais Tsab Xyooj Mim xav tau nws tus tub rov qab, mas txiv huab tais Tsab Xyooj Mim yuav tsum tau los mus nyoo lawv thiab yuav tsum tau tso ob lub yeej tub rog ntawm no rau lawv, thiab txoj kev ua tsov ua rog yuav tsum muab xaus tso cia nrog rau cov tub rog dub, lawv los mus koom tes nrog rau txiv huab tais Tsab Xyooj Mim lawv ua ib pab ib pawg lawm xwb. Yog li tam sim no txiv huab tais Tsab Xyooj Mim nws tseem xav tau nyuaj heev li. Yog li tsis paub hais tias txiv huab tais Tsab Xyooj Mim nws yuav teb li cas rau cov tub rog dub ntawd. Yog li cia peb hnub tom ntej no yog muaj dab tsi kuv mam li rov qab xa xov tuaj mus rau nej, nej txhob rawm maj ua siab kub. Yog li nyob rau tib lub caij nyoog thaum Luj Yam nws rov qab los mus txog ntua rau puag tom vaj loog, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd txiv huab tais Tsab Xyooj Mim nws thiaj li txawm xa kiag tau 10,000 leej tub rog tuaj mus ntxiv rau Luj Yam lawv cov tub rog uas yog muaj li ntawm 4,000 leej nyob rau ntawm tus ntsa tshaj yeej los yog lub yeej tub rog ntawd, kom lawv cia li mus coj kom tau txiv huab tais Tsab Xyooj Mim tus tub Lis Xwm los yog tub huab tais Lis Xwm rov qab mus, rov qab los mus rau ntawm vaj loog ntawd xwb mas thiaj tag, thiab yuav tsum mus muab cov tub rog dub ntawd tua kom suaj kaum, tsis pub kom dim ib tug rov qab kiag li. Vim nyob rau ntawm huab tais Tsab Xyooj Mim nws paub lawm tias cov tub rog dub ntawd yeej tsis muaj cov tub rog coob txog li ntawm 10,000 leej. Yog li nyob rau tib lub caij nyoog ntawd xwb, nyob rau ntawm thawj hauv rog Xob Laim nws twb coj 2,500 leej tus tub rog mus tawm tsam ua ntej nyob rau puag nraum cov tub rog dub lub yeej tub rog lawm. Yog li thaum lawv mus tawm tsam thiab mus tsoo cov tub rog dub ntawd lawv lub yeej tub rog, yeej ua rau lawv lub yeej tub rog ntawd tawg tag thiab ntsoog tag. Tiam sis nyob rau ntawm thawj hauv rog Xob Lais lawv cov tub rog tuag mus lawm coob kawg nkaus li. Nyob rau ntawm thawj hauv rog Xob Lais lawv thiaj li txawm rov qab tau thim rov qab los mus. Tiam sis thaum lawv nyuam qhuav nce los yuav nto roob xwb ua li cas, hnov hav xyoob hav ntoo mas co vig voog, thiab hnov suab nees mas quaj heev lawm, nce tuaj mus nto plaws rau puag saum roob nqis lias los mus, tawm tsau cig liab vog. Yog li thaum ntawd cov tub rog sawv daws thiab nrog rau thawj hauv rog Xob Lais lawv mam ntsia los mus ua li cas, nyob rau ntawm Luj Yam thiab nrog rau cov thawj hauv rog sawv daws, lawv twb coj cov tub rog coob heev li puv nkaus sab roob ntawd nqis hav los mus poob plaws rau puag hauv tiaj no. Yog li thaum ntawd lawv thiaj li txawm los mus tsoo ua rau lawv lub yeej tub rog ntawd mas tawg tag, muab cov tub rog dub thiab nrog rau cov thawj hauv rog sawv daws tua tuag tag. Thaum ntawd lawv mam li rov qab mus tso tau thawj tub rog Zaj Dawb thiab mus coj tau tub huab tais Lis Xwm nkawd rov qab los mus rau puag nraum vaj loog lawm. Yog li thaum ntawd nyob rau ntawm huab tais Tsab Xyooj Mim thiaj li txawm tuaj mus hais rau tub huab tais Lis Xwm nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb hais tias, ua li cas koj twb yog ib tug tuam thawj tub rog uas yog tus saib xyuas kuv tus me tub Lis Xwm no zoo heev, ua li cas koj tseem cia nws raug cov yeeb ncuab los yog cia rau cov tub rog dub ntawd muab nws ntes tau? Thiab tsis tas li ntawd me tub, ua li cas koj tsis mloog lus kiag li? Koj puas paub hais tias nyob rau ntawm nej ob lub yeej tub rog no nyob sib nrug deb heev? Yog tias yuav mus txoj kev no rau puag sab tod, mas yuav tsum tsis yog ib txoj uas nej yuav mus tau yooj yim npaum li no. Yog li tam sim no nej yuav tsum tau faib 2000 leej tus tub rog mus teeb kom tau ib lub yeej tub rog nyob rau puag tom ntu kev puag tod, kom nej peb lub yeej tub rog no nyob sib ze, thiab yuav tsum tso peb tug tub xa xov nyob rau ntawm nej peb lub vaj loog los yog peb tug ntsa laj kab no. Peb tug tub xa xov no mas yuav tsum yog peb tug nquab xwb, mas nyob rau ntawm nej thiaj li yuav xa xov tau yooj yim. Thaum nej twb sib ntaus sib tua thiab twb sib tawm tsam lawm, yog tias nej tseem yuav tso ib tug tub rog khiav ceev nrooj los mus xa xov rau nej xwb yuav qeeb dhau heev lawm. Mas nej yuav tsum tso rawv peb tug nquab nyob rau hauv nej peb tug ntsa laj kab no. Thaum twg yog muaj teeb meem li cas lawm nej yuav tsum sau ntawv xa kiag rau nej tus nquab los yog nej tus tub xa xov ntawd xa xov ceev nrooj los mus xwb, nej thiaj li yuav mus pab ncav. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias nej tso ib tug tub rog mus lawm los yog tso ib tug thawj hauv rog mus lawm, yuav ua rau nej ib lub zog tag lawm. Yog tias nej tus tub rog los yog nej tus thawj hauv rog ntawd nyob, nej yuav muaj ib lub zog loj ntxiv tuaj. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm nej yuav tsum tau txawj hais lus thiab yuav tsum tau txawj mloog. Yog hais tias tus tod hais lus tuaj ua dog ua dig los yog leej twg los kav liam, tiam sis mas nej yuav tsum tau mloog kom zoo cia qhov twg yog txaus ua nej mam li ua. Yog qhov twg tsis txaus ua nej cia li tso tseg xwb, mas qhov no thiaj li tsis muaj teeb meem rov qab los mus raug nej dua. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau zaum no, kuv yuav tsis muab thawj tub rog Zaj Dawb txo qib tub rog los yog txo meej mom, tiam sis zaum no kuv tsuas yog hais tias xam los ntawm kuv tus tub hais tias nws tawm mus thiab yog tus kuab yuam nej mus xwb, kuv thiaj li tsis muab nej txo qib tub rog. Yog tias lwm zaus nej tseem tsis saib xyuas kuv tus tub es tseem cia cov tub rog lawv tuaj mus ntes tau rau vaj loog no mus, kuv yuav tsum nrhiav ib txoj cai rau nej thiab yuav tsum nog txim kom hnyav rau nej xwb mas thiaj tag. Yog li thaum huab tais Tsab Xyooj Mim nws hais li no tas, huab tais Tsab Xyooj Mim nws thiaj li txawm rov qab txhib 1000 leej tus tub rog nrog huab tais Tsab Xyooj Mim rov qab mus rau puag tom vaj loog lawm. Nyob rau puag tom vaj loog huab tais loj mas cov tub rog uas yog saib xyuas vaj loog thiab zov kiam teb vaj loog ntawd, mas tseem tshuav li ntawm 40,000 leej ho nyob kiag rau ntawm tub huab tais Lis Xwm lawv lub vaj loog xwb. Nyob rau lub sij hawm los yog nyob rau lub caij nyoog thaum tub huab tais Lis Xwm raug ntes tas los ntawd, nyob rau ntawm huab tais Tsab Xyooj Mim nws twb tau xa li 9,000 leej tus tub rog tuaj mus ntxiv rau lawv lawm. Yog li thaum ntawd lawv thiaj li txawm tau faib 3,000 leej tus tub rog mus nyob rau puag tom tus ntsa tshaj yeej uas yog thawj hauv rog Xob Laim lawv tus ntsa tshaj yeej lawm. Ho nyob rau ntawm tub huab tais Lis Xwm lawv tus ntsa tshaj yeej los yog lawv lub me nyuam vaj loog ntawd, mas lawv yuav cov tub rog muaj coob txog li ntawm 6,000 leej. Ho hais txog ntawm lawv cov tub rog uas muaj li ntawm 3,000 leej ntawd, ces lawv kuj muab faib mus nyob rau puag tom qhov chaw uas tub huab tais Lis Xwm thiab nrog rau thawj tub rog Zaj Dawb lawv raug ntes ntawd. 3,000 leej tus tub rog ntawd kuj mus teeb tau ib tug ntsa tshaj yeej los yog mus ua tau ib lub yeej tub rog nyob rau puag tod lawm thiab. Yog li thaum ntawd 3,000 leej tub rog ntawd lawv thiaj li txawm mus nyob rau puag tod lawm. Thiab tsis tas li ntawd thaum ntawd lawv kuj txawm nrhiav tau peb tug tub xa xov los mus nyob rau ntawm lawv peb lub vaj loog ntawd, uas yog peb tug nquab. Nyob rau lub vaj loog uas yog nyob rau puag tom hauv ntej, tus nquab uas yog tus tub xa xov mas yog tus nquab dawb. Ho nyob rau ntawm lub vaj loog thib ob uas yog lub vaj loog nyob rau lub nrab, mas tus nquab yog tus nquab kas fes los yog tus nquab xim kas fes. Ho nyob rau puag tom lub vaj loog thib peb uas yog tub huab tais Lis Xwm lawv lub vaj loog, tus nquab mas yog tus nquab xiav los yog tus nquab dub na. Yog li thaum lawv nrhiav tau peb tug nquab xa xov no lawm, nyob rau ntawm Luj Yam no thiaj li txawm muab tau lub tswv yim hais rau thawj hauv rog Xob Laim hais tias, txiv ntxawm Xob Laim, tam sim no yog hais tias nyob rau puag tom nej tus ntsa tshaj yeej tom koj, mas nej cov tub rog yog cov tsawg dua. Yog hais tias tom ntej no muaj cov yeeb ncuab los yog cov tub rog dub txeeb teb txeeb chaw ntawd, lawv tuaj mus tsoo tus ntsa tshaj yeej tom koj thiaj li cov tub rog coob dua nej cov lawm. Nej yuav tsum tau thim rov qab tam sim ntawd thiab yuav tsum tau los mus hais kiag cov tub rog uas yog nyob rau ntawm tus ntsa tshaj yeej thib ob, kom lawv cia li thim rov qab los mus ntxiv rau peb cov tub rog nyob rau puag tom lub vaj loog thib peb uas yog lub vaj loog loj tom no. Peb mam li tib txhij mus tawm tsam ua ke xwb thiaj li yuav muaj yeej. Ho yog nej cia lawv twb tawm tsam dhau nej lub lawm, nej cov tub rog twb tuag coob lawm, thaum ntawd nej mam li los mus ntxiv rau lub vaj loog thib ob. Nej ntxiv rau lawv, nej tawm tsam mus ntxiv, lawv cov tub rog tawm tsam nej twb tuag tag ib nrab tub rog lawm, nej ho mam li los rau puag tom peb. Thaum ntawd nej cov tub rog twb qaug zog tag lawm, peb yuav tawm tsam thiab yuav tua tsis yeej cov yeeb ncuab lawm. Yog li koj ua thawj hauv rog los yog txiv ntxawm Xob Laim, tej zaum koj yeej nkag siab zoo ntawm qhov kuv hais tawm los mus no. Yog li thaum ntawd lawv thiaj li txawm tau tuav thiab muab lub tswv yim li no ua ntej lawm. Yog li nyob rau lub yam ntu me ntawm no, kuv yuav muab tham thiab muab coj los mus xaus tso cia li no ua ntej, es cia peb mam li soj qab thiab los koom mloog nyob rau ntu tshiab los yog ntu txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau ntu tom ntej no los kuj tseem yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab tsoom mloog sawv daws. Yog li thaum kawg no thov kom sawv daws nyob zoo, es nco qab ntsoov nias like nias share, nias lub pob subscribe rau kuv. Thov kom sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.